Ev riam ev txuas tawm los lawm yuav mus ua teb ntag no na. Txog chaw ua teb lawm na. Tau tsheb ntawm no ces nej saib peb mus taug peb tus choj haib tod pais lawm. Mus ua liaj ua teb, tej teb no ces hlawv tsis kub li lawm cov teb no na. Zoo li no xwb. Hnub no ces xyoo no xyov puas tau teb mus ua mov noj li os, cov no luaj tag tab sis rov qab fab. Ua teb no xwb ua puas ua tau noj teb chaws Nplog na. Nej cov kho kho siab nco teb chaws Nplog na. Zoo no yeej tsis kub li, hnub ntshe tuaj xuas txuas kaus kaus xwb. Thau lub taub dej ntim rau ib tug ev. Thau kom tas cov txuas tawm los. Lab, Lab, koj tuaj koj puas nrog peb ua teb mas? Los, es sav. Npam Es os, tos tsis teb kuv kiag, tsis yog Npam Lab, yog Npam Es ne yom. Na, peb mus tus choj nram no pais lawm. Taug tus choj ntawd rau tid lawm. Thauj kaus mom nqa kom tas lawm. Choj puas puas tsam nej poob os. Muab cov zaub rau saum kawm mas. Lauj kaub, thau, thau, twb thau los. Txiv Naib twb nqa. Nqa kuv lub xov tooj thiab, koj txiv, xov tooj ntawm koj. Saum lub hnab tsuas saum koj. Muab lub hnab los kuv ev. Yog ev ntim lub no mus, tsis peb ua teb. Peb, nej ev khoom tas ces kuv ces pais dawb xav npaim dis xwb ntag lauj. Cov txuas hlob mas nqa. Hais zoo na, poob choj na. Taug tus choj haib mus no, nyob twg tom nej tos kuv tuaj peb thaij duab rau na. Thaij duab ib chim kuv tseem yog tus poob ua ntej ntag os. Dej loj mus no na. Mas mam khaws khaws lawm. Haib mus no lawm. Mam pab ib pab dhau mam mus na. Dej loj mus no. Taug tus choj zoo li no xwb lawm. Hu yug hu yug, heev tiag tiag lauj. Ntawm koj dam los sav. Ub, txaus ntshai tag npaum es. Txhob rawm mas ntxawm nkawd pais dhau rau. Pais coob coob hnyav ho. Yuav cas khov lawm. Tus pas nruab nrab ntawd twb dam lawm na. Kuv pais ua ntej, neb txhob maj tuaj tsuj qhov no ob leeg os. Pas nruab nrab koj dam lawm os. Ub, niam, kev phem tag npaum li no lawm. Hu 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 hu. Tsaj tsaj xwb kuv tshee tshee li os. Ub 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 ub. Mam pais ua nrov nrov li os. Tsam poob os. Ub, sab kawg nkaus lawm. Txog siav kawg nkaus lawm, peb tej liaj fab mus no nkaus lawm. li no. Neb mas tau zoo kawg yom. Noj tuaj mas lawv ev neb cov lauj kaub tais diav du lug. Noob loj tshaj neb. Noob loj ceev ceev xwb. Ntuj ntuj, nas khawb ntsuag na. Ua teb, nas tus kwv, tseem loj zuag nas thiab. Pais pob tod tag, tsis tau kev ces maj mam xwb kuv. Teb zoo no xwb. Ob, no mas hav nyom mas ntsuab xiab xwb. Hnub no ces kuv kawg dub tawv li os. Ntshai los mog. Dub tawv ces tsis zoo nraug. Koj wb li teb ntau ntau puas nram ub, sab no. Tsis ntshai dub. Ua teb heev tiag tiag. Tsis tau txog li los. Muaj pom dhom me yom. Pom xwb. Ntau tshaj. Nej cuag tag cuag hnav. Tsis paub koj tej pais tso tham lus. Tham lus ntau tseem txhaum thiab yom. Yog cas, cas yuav muaj xiv ua luaj li yom. Muaj xiv dhau lawm. Hav nyom ntsuab xiab xwb. Hnub ua liaj ntshe pom chob ko taw heev ntxawm yom. Neb puas yawm li na? Neb puas yawm hav pos li na? Cov tsev no kuv yawm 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 thiab laib yawm tas li. Tsis hais. Ntuj, cog tej no nim cog tas noob qos xwb. Tsis. Ua los nag dhau teb fab tiag tiag yom. Xyoo no oob no tej nroj twb tsis, tseb no oob no tej nroj twb tsis tau zoo no lawm. Xyoo no kawg oob no los nag hav ntsuab xiab tuaj. Xyoo no ntshe teb haj yam fab tshaj tseb no. Lawv vaj lawv tsis tso nyuj ho. Phauj lawv tseem nyob tom teb os, lawv tuaj pw tom no os. Ua, tus nyab rov qab muaj ib plab me nyuam los? Tus nyab mas tus qaib tus os dua yom. Tsis tuaj nyob ntawm no thiab li. Tuaj nyob puag thaum ntawd los los. Li ntawd los mas tuaj ntev os. Es yuav npua tib si. Yuav ob tug npua. Tuaj rau lawv yug. Ces thaum no kom no hu niam tij tej los lawv thiaj li Peej, pab niam pog nqa cov dej no tsam sab sab niam pog. Lub vaj ntsuab nram qab ke no vaj zaub nyuj na, tso nyuj hauv no na. Kuv xav kam kam tsuag leeg tes tag li thiab. Pauv zog lauj. Tsis tuaj li os, nej puas pauv zog na? Pauv kawg thiab tab sis mas tshuav qhov teb tim luaj tsis tau tas. Los yaum kom thiaj nquag taug kev. Nej tsis pauv peb zog no peb tsis mus nrog nej cog liaj hos. Qas nyag cog qas nyag. Lawv cov no, lawv tseem luaj thiab los? Twb xov zaub nyuj ua cas ho tsis luaj thiab? Yog kawg ua me ntxuag thiaj kav ntev. Yog kawg. Nram no na, txog nram kuv lub teb, kuv daim teb no na. Daim teb daim liaj fab li fab, tsis pom qhiav li. Npaj, muaj ib qho xam kham li os. No yuav qhiav li, xyoo no mas ua qhiav poob peev tag. Txawm yog thiaj hais lawm. Fab mus no yuav cas pom qhiav lawm yom. Tsis pom ib tug qhiav li ho, tam no na cuag no xwb ne. Tam no ces kuv cov hav qhiav no es fab mus no es yuav cas pom qhiav lawm. Zoo no, zoo no xyov qhiav nyob qhiav rooj teb twg a, tsis muaj qhiav li as. Tiag, kuv thiaj hais koj tias yeej tsis pom qhiav li na, pom qhov tauv qhov tauv nyuag ntawd xwb las. Nthua ho nthua tab sis teb chaws no fab fab ces hlais nplej los rau ziag no ces twb heev mus no. Fab npaum no lawm, tej liaj tej teb. Qhia mas lub teb chaws Naj Xiab no, Naj Xiab hav qhuav lawm. Cog no kuv thiaj hais koj tias tsis pom qhiav tas li. No ces muab luaj rau ces muab tshuaj hlawv rau ces tiag, tawv no hlav hlav heev cov no na. Hlob tes hlob mas tuaj ua ntaiv rau no, hlob twb tsis ua li thiab mas. Khwv khwv yog tsis laib ntaiv kuv lub tsev teb zoo no thiab. Twb niag vau tag, khaub hlab nyo no xwb. Tsev teb zoo no. Tseem pom qhiav ua kaus thiab hos. Ntawd li, qhiav ua kaus ntawd li. Txog tsev teb, tsev teb nyob no, ces kuv tsev teb nyob no ces kuv lub liaj tag nrho tej no puag tid, tab sis aub no fab dhau yeej tsis pom paub tias yog liaj li, hav zoov xwb. Tag nrho zaj no puag tid ces yog liaj tib si.